Eh, lalok siko ko, urang mancari lo lah. Oi, urang kadai. Ma juragan nan tadi? Oi, ko moe ye. Jo. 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 Jago lah, jago. Mangamai ko? Mangamai kecek, Jo. Ko? Awak mintak gaji wak, Jo. Gaji a nan tanyo ka den ko ah. Gaji a nan tanyo namo eh. Gaji wak nan ampek trip patang ko. Ampek trip? Ampek trip gaji wak nan ado babayia patang ko mo. Awak nan tadi pai bakasen lah lalok di Pisundo dateh ko malam tadi, Jo. Nak do wak di buliah ni do, rumah awak pulang do. Jan gaji jo ang tanyo, lah bani do nak minum deh, teh manih ko ajak bagiak malam ko ah. Tu kama pitih den payie ampek trip ko. An tahu den do pitih tu. Ayo Jo, baa caro ko Jo. Buku tu lah busuak tu ah, sate kawuang lah busuak rumah tu, capak an tadi naro tadi tu ah. Tu, baa caro babungkuih ni baju ni sok-sok beko nyo pulang den. Malam tadi den ndak buliah pulang dari rumah den tu. Sabana ado samo, samo. Samo baa? Ado kanai bungkuih lo kain den. Tu. Sok-sok pendek ko ah. Tu siko jo lalok jak malam ko. Malam siko ni ko nak daun pulang lo. Bisa awak ni buntu diusia dan capak ni baju jasoi. Dulu jo mangaso pado den tu, den ka kanai bungkuih mah ko. Itu pitih ajo nan tanyo ka den lai. Tu ma pitih sabanyak patang ko, pitih sabanyak patang ko ma. Nan main ansek patang ko. Bakali ang buek. Ha. Ma bakali, Bakali. Tigo kali. Ha, tigo kali lah itu pitih tu, itu. Abih. Ayo, ajo, ajo buek lo. Yo, awak samo buek. Tu pitih tu. Tu labiah pitih dek buek. Yo, baliak. Nak do ni bagaji kini ko do. Samo pasal lo awak campak. Lai dalam mati awak baduo jo ko. Kain ko jo. Nan tabuliah den pulang, nan tandak awak. Aden kalau ka ko jo, baa caro ko jo, nak mati den, nak bini den jo, dingin ari ko mo. Tapi lah campak ni kain tu. Baliak. Tu jo siko lalok jo tu malam lai ko. Oh, ini limo lalok. Lai lah jo. Bila den tai cari tampek nan baru jo. Iyo.